Jiribam COVID-19 na positive oiraba miyoy kungamathoy Imphal da puna bahonabada ambulance leitabadagi miyoy taruk laihore. Jiribam COVID-19 laichat positive oiraba miyoy gi masing nongmagi hengalakle. Positive oiraba miyoy sing asi Jiribam da layeng nabagi mafam leitabadagi awaba chawna mayok nare. Positive oiraba miyoy kungamathoy ngasi Imphal da layeng naba puna bahonabada ambulance anigi marakta ama yadabadagi miyoy taruk. Jiribam da laihore miyoy taraga mangana Mediland gi ambulance da miyoy mapan amadi taret suba IRB gi ambulance da miyoy taret Imphal da pukre. Positive oiraba Jiribam gi miyoy kunmathoy asi Jiriba paksaw dagi chahi kun surabi nupi ama chingdong lekai dagi sahi taraga nithoy surabi nupi macha amaga sahi kuntraga nithoy surabi nupi ama chahi kun mari suraba nupa ama chahi kuntraga mathoi suraba miyoy amagane. Jiribam police ki personnel singi manungda chahi hompu suraba miyoy ane chahi kunga taret suraba ama chahi kuntraga taruk suraba ama chahi kuntra taret suraba amane. Jiribam sorok ating bidage chahi humudra surabi nupi ama kuntraga nipan surabi nupi ama chahi taraga nipan suraba nupi amane. Aduga Jiribam dibong dage chahi mari tangai riba angang nupa macha ama dibong makha lekai dage chahi tara dangai riba nupa macha ama. Jiribam kunjabon dage chahi hompuga mathoi surabi nupi ama chahi taruk tangai ribi nupi macha ama. Jiribam dibong makha lekai dage chahi humudra taruk surabi nupi ama chahi kuntraga nithoi surabi nupi ama dibong dage chahi nipuga mathoi suraba nupa amane. Jiribam sorok ating bidage tha nipan dangai riba angang amasu yaure. Pause asina phangba paugi matung inadi haujik Jiribam gi ucha tholda leiriba isolation ward ta positive oiba masing yam khalakpana positive oiba mioi sing thampham leitabagi awaba chawna mayok nare. National Highway 37 Imphal Jiribam lambi gi phibam phattabana maram oiduna Imphal yauna chatnaba honabadasu chawna awaba mayok nare haire. Amaromda hotspot oiragliba Jiribam district asigi positive oiraba patient sing Mayumda Thamba Yaore Hairi maduna laina asi mathang sandorokadra haibagi Mepaiba imung manungi mioi singna phaure. Hiram asigi matangdasu sarkar gi mari leinaba singna athuba midyang changbiyu haire.